akiremerera nebe mechando ya beire menge nyamusi oyo omoitongo kwaya teira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya teira mange omoitongo kakirembereria ankiomboke buya omoitongo kwaya teira mange omoitongo amaliga kera lituko omoitongo kwaya teira mange omoitongo kakirembereria ankiomboke buya ugateba ng'agakurwania ng'ari gocha kugoita aguciarira amache isikarenge gusakite na amache kurwana ekeche kiaye nyumba iyi yaya kwiruka ng'ane yaye konandi neye mbagachirite no arwite na amache gose na yari ingisi igachite na amache mama ne bintari gose akangumorira magoko Yesu igobono nyamusi oyo igara kongentere ande naye bwie kambwate konyongentere mama tari kosori akangu amagoko kantiringeranse akagutiringeranse neri natiketa maskani mukaya nayo igite gocha ande mbuya gwakorete agitogose kwibekere gisiomba omanyete kwari gocha kumwita igana nande igegeko bana oyu yaya nore mbuo egitari koreke risareke akina ati aye mbuya omwana one mbuya gwakorete lakini ngotaye muto ayiwa tebe mumurume naye tayo anda tatayi mama tayo konsimba yi tata ni matena ngangetere kinye tutokokora akwange kintu mama noche ni tutokokora muswati ngo masokitori toko masokito mubangerekere gentanga singe njo tayo boni ayetira go sauti gukigura abantu barabase kuyiwa ya mama matena okokechi ya muse binta kota ne tigaye bana go sauti gukigoro omanyete koruchimbago nabora nyore ntegiere rubago aye bono nko moseri tori bakogokoba tokore kitomo koragene bane binte bitomo tugutere no byansi binko mutugutera tori keini rero tari korara nandi bagochi tokumatintu maiti asachi gute naboigo tukure taye ekine gento bano muswati ori no mope ni osari bono ni tubona soire okore mukaya bono ni bagotebi ga akore to mwana omino pi na tata nera tani zaini yetu karma kwa nera timanyeti nore mturungi yako na karasi na tata kanywe turungi nera onchora ni tata omino tali konyi tata bana ko chikondora onkana pi timanyere kingo chakokora iso nimbwate lio ana mukaya yo karibu sana asante ogoikire abanda inango chakwana ni my story now anu kabwata ne binda kinki yo ita soko kama ene santuri ezini ko enda hande tabwati omwana muziki ore goso ngo kwanje kunya kotere so tagara muziki noro naona arabika lakini mjimbogen aina ya utiko ya ingiria na rai bure renda muna ukwana nga mukaya kunya kuligerie gasi na korodi naye hande ni maite sa ukoyi lakini oyo unya ukoligerie oyo no mwana ono moke moisiko mwana aromana ngotakira kwa ndegasi umwana oyone njira bwate nkorere ndabu nandi njira agosugurikire gocha muna nya gwatara nini wa history obiyama warako umwana umurombe ogenda ali sogo kinori umwana wabwikai ngo ati nkorombe ayoko ndali okorera so mwana okumota anya kokabwate michando bintu ati michando nabako nandi konsai njino kokabwate michando utaitokorera
wikari ukore gasi ya ubiya aba ukiata ba ukoira ta ini sirna kondiri na ndonchia nekere kuira naiga aina yane na sengi njoma etinga na banya bali ngali kusumbua na eto basumbua ba chinga kisingoro para matunda na tegere na tegijoka no ko mu rumia kori gasi ya ubiya korwabu anje na ngi kolumbu yore na wani na komento mo ngo komento mo no ta konta ina ya mo ina ndo chinga mangana ari konta beti akonyere ni anda to kuskamu I see. Learn to help. Kama muntu bwata mabere. Munelewa kwetu mbuya tore tobe kire buya. Kero mama bwate mizano ningo chitoko mo. Ningo ndemo kunguki wasema sacha ki wasema mwana ki wachitoko rumanda ari kwatakora mama. Lakini ndo mete na yangu nyomori. Na ndo tamanya tibona father moto mali timo satu kunyomba. Na watenje no molebi ochako nyoma shida iko wapi? Tutastrain na yeye ndo kwende konde pokere. Uchando saba mundu. Kwani shida iko kubeke koro tukio mutabegete. Utajua uchungu ya mtu. Na zile shida zote anapitia. Sawa pastor na kuhuri. Leo babiri pastor kuandandi. But with one condition. Tora iwana. Edil na nyanzira nire. With one condition. Condition gani hiyo? Na kwanza whatever. Tosabe chibasa nirenga. Chinchon sima mara. Tuko ane 10,000 it will be enough. Okay, onye kwa 10,000, 50% nichi. 50 wose toko iwana. Aiga kwenda kugora changa na mimi naenda starehe zangu. 50% kwenda 50-50. Koze deal na yeye mtogo akanya. Wose tengo chorire deal. Wose itembe party deal yao. Bora kwa rudi 50% nichi. Jua eno bale byo chirango kwa Timwate tena tikira bale. Ndakupea Sitaki kuota. Tunaelewana 50-50. Tukipewa 5,000, 25 nichi yani 25 nichi yani. Sasa igobano gwakonyire guzini chipesa yota kitu. Iwa mpuchina okea kwimirimo talizita. Kono olinga bono ne banu bwati chinguru no bwati chirura kore gindo. Divaga bona sokora ali tali kutuka. Lakini bono linda simunjunga injira ya tukire na sa tukire umuntu orakore kibarua mu kabira gato. Ndekena no kurindike babiki. Agerinde buna tukunya kohenderera buzima kwitu kunya buchinga. Ego takitinga mpaka bona timba tumuchanga. Anyirinde kujoranga kwenye kubinde muziki ya nake. Kibarua ni kiama. Ego era mpati familia nke. Abayibori mbaya aringa. Chinchira chinyinge nchitakire ndegera muntu mugore wenderera buchinga. So Mbe kumuki ane ningore mirimo ngiye kukira asini njurinde na arorire buneza nandwanire kandi ndwirire bagasi kandi ariko amwe kumuki ande ero tororire ndinga kuchinji torobo mubwo tubata bona mbuya wakwaniriye nandi interna watagerere nibona bora w'umukono kagata wono kwabire pretendo chogalo pretendo arapo kwanda kuchimoto umuziki oyo ko usuki yako nyori bisiringi ke ubinga koikire utaka usantumwa ukore mbegasi maybe ana kubona kubwira ntevi yawo nabiro kwali kichinga kicha babona nakibona ubwero ya Mama bwana tomboli. Tinda itimusacha kwa control. Njena wanginete nindo chibuno kwandira gutira utebaka na ikirega aso bwanje ni bwana no bwao kwaikani tin kono biga go senka ma wono mwana ne manye tena nainde kenye yabona tagiri yaka iki ko yarurunga umusubati ko buri mabwago ko ngire bwo uranyale ku bwe stress busama rwiro nyore impuni no
Mama musacha uri ari omukunga control nje yayi. Mutini gocho. Ninjue mwana one uburi mubororo erareye jiko njabone gento nande nkwera omoyo mwana one serikali etitiri jiko ng'anore no moiseke ngwaterware sobo igo bono tochandike keronde moyo Mama chandike keronde Gosa na wankime. igo tobase gochandika abona aragiri mwana one no bogimuka menyerete naye mburi no na amache Musacha uri ari utari konyoru control. konyo ago control Digabere. ya mino baba mine rororo furu time igo no nyibwete nyabokoni Tema inchu bana muna chinsa chiro ochanje. inchu mwana ichana ende totiga byanga byao mage Tindi gotigana naye mo. to base gotiga igo no nyibwete Tema. ma Kore bwango tani baka mwamukaya tosoke musibati uri kuri nyumba. tigaye bana lirorio Kore bwango mama. tigaye ndo na inchu na sokiro tigaye Bwango mama. Omoito